Hill, sound. Sa ngaran kan Ama, Sinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Amang maherakon, asin maugayon, minadulo kami sa imo. Dara ang samuyang pangangaipot, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ng mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan, lilinya kami ng pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Bago ha, ang samong paglaom asin pakusuga ang sa imong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkakatiwalaan na maghanap ng bulong asin mapundo ang pag-ulakit kaining helang. Nagpapasalamit kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyone ang samuyang paghinguwa na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nag-aataman kan samuyang salod. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghehelang na may mausay na kaaraman, siring man sa pagkaherap. Tawan sa seinda ang maliksing pag-isip asin hawak. Kusog sa seindang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marhay mantulos. Suruga ang mga nag-aataman sa seinda. Tauwining kapahingaloan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan. Asinrangas sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na maghinguwa para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa sato sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo huli kay Jesucristong sa imong aki na nabubuhay asin nagahade. Kaiba mo asin kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos. Hare, pagpabayae ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipog. Alagad, danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na berhen. Amen. Santa Maria, kaumayan mga naghehelang, Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Raphael, Archangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kang mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kami magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kang sa imong linalang, asin mang matinabang na parasurog,
kang kapwa nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Sa ngaran kan Ama, Sinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa giraray, Diyos marhay na aga sa saindog mga tugang. Panuning pasalamat asin pagkamuot sa mahal na Diyos. Maugmanyatong isinisilibrar ang solemnidad ni Nuestra Señora de Piña Francia. Viva la Virgen! Ini ang madadangog niya kitong kurahaw sa pagsilibrar niya to kang solemnidad ni Santa Maria sa titulong Nuestra Señora de Piña Francia na kang Bicolandia. Sa 13 gatos na taon kang debosyon kan mga Bicolano, sa mahal na inaang kapiestahan na ini, ang nagdadara sa to ning pagkasararo bilang sarong rehiyon asin nagpapamidbid sa to bilang mga Bicolano, mga aki na namumuot kiina. Mantang kita yaon sa pagrumdom kang 5 gatos na taoning Kristyanismo sa Pilipinas. Makapag-irumduman lugod ini sa to kan sa tong misyon bilang mga aki ni ina na yaon sa pagbalangibog kan tataramon asin pagsabuhay kang mga katukduan kan sa iyang aking Jesus. Isabay niya to sa misang ini ang minasunod na intensyon. Dulot pasasalamat kan mga minasunod at Chacon family, Midilla family, Yang family, Calyos family, Apin family, Alcantara family, Palyes family, Penilius family, Romeo A. Parone and family, Rayan Gabriel, Mr. and Mrs. Angelo Pago and family, Elma Antonio Asin Lorna Lodobisi, Elsie M. Gracia and family, Glo Nucido, Elena Asejo and family, Dali and Michael Luzano, Evelyn Esquivel and family, Junisto and Marivic Brunes and family, Ruli and Ana, Marlon Guades and family, Daphne Valladares and family. Pasasalamat niya sa balaog na buhay. Pasasalamat man sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Piña Francia, ni Dadet Janson and family. Siring man po special intention ni Virginia Martuse Antonio Alamil, asin special intention for fast healing and recovery of Romeo Lin. Sa kahagadan ni Des Janson. Para man sa gabos na kalag, Froilan and Rosie B. Asopardo Cantara and family, Rory Randol ni Bebelin Palanca and family, Yumeriano, Kan Akendi family, Verna, Kang Bilyesa family, Seriaco Jr. asin para sa gabos na kalag ni Daphne Garcia and family. Para man sa kalag ni Juanito asin para sa kalag sa purgatorio dulot ni Nida Mosne. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon pamamayuan ni Reverend Father Juan Paulo Ricaport II. Awiton
ang awit sa pagpuon. Pagkabuod sa kagurangan at banwaan sa iya, niripon mo niya. Umawon, nasing sa maon, ang Diyos sa malangit nun. Umawon, awitan ang kagurangan, gabos na banwaan. Irukyaw sa bilog na kinaban, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na kaglalang. Sa ngaran ka namasin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios asin an pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo ka boss. At sin sa Mong Espiritu, Mga tugang akuntan sa mga kasalan tangani na magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita po gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa dagang katuninongan, sa mga taong marahayan moon. Ginoo mamika, inurukyaw mika, sinasamba mika, pinapanguraway mika, pinapasalamatan mika, huli ka na pula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, ating langit nun. Diyos amang magkakamhan, kagurang na nakimugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kang Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, akuan sa mong pakimaheran. Ika na natutukaw sa tuo ka naman, kahiraki kami.
ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkaw. Jesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan, namimibi kami, warasan na ang mga maimbod sa imo, na naguugma sa pagampon kanurog kabanal na Birhen Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, makaligtas sa gabos na karaatan sa daga, huli ka na sa iyang dalisay na tabang, asin magkanigong makaabot sa danay na kaugmahan sa kalangitan, huli ka Jesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, ipinapahayag na sarong babae ang magiging kaiwal kang nagdara sa satuyang enot na mga magurang sa pagkakasala. Si Birhen Maria na pano ng kabanalan, padagos na inuutob ang sa iyang katungdan na irayo ang mga tao sa karatan. Hinanyugon niya to. Pagbasa hali sa libro nin Henesis. Alagad inapod din kaguran ng Diyos ang lalaki. Hain ka. Nagsimbag siya. Nadagugta ka sa tatanuman. Natatakot ako, kaya nagtago ako. Huli tahuba ako. Si Isay ang nagsabi sa imo, nahuba ka? Anhapot ni Diyos. Nagkakanka kan bunga kan kahoy, na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinaumo tanganing maging kaibahan ko. Iyo ang nagtaos ako kan bunga, kaya nagkakan ako. Hinapot ng kagurang ng Diyos ang babae. Taano taginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako. Dangan tinaraman ng kagurang ng Diyos ang halas. Huli taginibo mo ini, isinusumpa ta ka sa gabos na hayop. Puon ngunyan, magkakamang ka, asin kabo-kabo ang sa imong kakakanon. Sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo asin ang babae. Rurunuton kaini ang sa imong payo. Asin hahampakon mo ang sa iyang buol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sakot sa sulupan, pag umaw
sa nasyon, an kagurangnan. Alangkaw sa kalangitan, an sayang kamurawayan. Umawon ang ngaran ni kahuranan, sagot paman. Sisay makakaarog sa kagurangnan, nasa tuyang Diyos, na nag-irog sa kaitaasan, na nagdudungaw sa langit asin sa dagat. Umawon ang ngaran ni kahuranan, sagot paman. Halis sa alpog, binabangon niya ang dukha. Halis sa basurahan, binabangon niya ang mga daing suka. Tanganing patukahon, kaibakan mga prinsipe. Mga prinsipe, kan sa iyang banwaan. Umawon ang ngaran ni kahuranan, sagot paman. Umawon ang ngaran nin kaguranan, sagot paman. Ipinangaki ni Birhen Maria si Jesus na ipinadarang para tubos. Naging tao si Jesus tanganing iligtas kita sa karatan. Sa ikaduwang babasahon, ilinaladawan ang sarong dragon na buot na halunon ang aki. Ang dragon, iyo ang karatan. Dai manggagana ang karatan sa kapangyarihan ni Jesus na ipinangaki ni Birhen Maria. Hinanyugon niya to. Pagbasa hali sa libro ni Apokalipsis. Nabuksan ang santuaryo ng Diyos sa langit, at sinahiling ang kabanintipan sa santuaryo, at sinagkaiguan ng mga kikilat, rinagubrob ng daguldol, linog asin makusog na oranin yelo. Sarong dakulang tanda nagpahiling sa langit, sarong babae na anggubing aldaw, ang bula na isararom nin sa iyang mga bitis, asin korona nin kagduang bituon sa iyang payo. Siya pados asin nagkukurahaw sa kulog nin pangaki. Sarupang tanda nagpahiling sa langit, sarong dragon na dakula asin mapula, may 7 payo asin 10 sungay, asin 7 korona sa iyang payo. Ginuyod kan sa iyang ikog, ani katulong kabtang kambituon sa langit, asin inuhulog sa daga. Ang dragon nagtunong sa tubang kambabayi, na madali na mag-aki, tanganing aluno ng aki, tulos pakalwas, sa tulak nin sa iyang ina. Lalaki anina an aki kambabayi, siya magahade sa gabos na banwaan, asin lansang an sa iyang pamakol, asin ang aki dinara sa Diyos, nin sa iyang trono, mantang ang babayi, duminulag sa lantad. Duman igwas siya ni Eroka na inandam nin Diyos. Duman siya atamanon, sa laog nin 1,200 may 60 aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia.
An kagurangnan mapasaindo. at sin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Sa pasabong kan Espiritu Santo, naglaog Simeon sa templo. Kananumboy na si Jesus darawon duman kan sa iyong mga magurang, sa pagutob kaninahagad kan tugon, kinua siya ni Simeon, asin initaas, dangan nagpasalamat sa Dios na nasabi, kagurangnan, tugotin ang bagadan sa katuninongan an sa imong surugoon, susog sa imong panuga, huli tanahiling kunaan sa imong kaligtasan, na inandamo para sa gabos na tawo, sarong ilaw na magliliwanag sa mga pagano, asin magtataonin kamurawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nagngala si Jose asin si Maria sa sinabi ni Simeon dapit sa aki. Binindisyon na ni sinda ni Simeon asin sinabihan ni si Maria na sa iyang ina, Uya, an aking ini itinalaga para sa pagkapadungkal asin pagbangunin dakol sa Israel, saro siyang tanda hali sa langit, na isisikwal nindakol na tawo, kaya mahahayag an sa indang iniisip. Dangan, an kamunduan, siring sa sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso. Marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-upay sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Banwaan ng Diyos, mga tugang ko sa pagtubod, maray na aga po sa indo gabos. Ngunyan mga tugang na aldaw, sa tuyang tinatauan, ninhalangkaw na onra sin pintakasi, an sa tuyang mahal na ina, sa iyang titulo bilang Nuestra Señora de Peña Francia, an patrona kan Bicolandia, asin sa siring mga tugang na selebrasyon, mahiling ta, na tunay mananggad, an sa tuyang mahal na ina, harining gayo sa puso, ninlambang Kristiyano, harini sa puso, nato na mga Bicolano, kaya ngani inaapod ta siya sa sarong pag-apod o sarong tataramon na harining gayo sa puso nato, ina. Asin di mga tugang ipinapahiling, ang dakulang pribilehiyo ni Maria sa buhay kan simbahan, sa buhay kan lambang binunyagan, sa buhay kan lambang nagtutubod, asin nagsusunod kay Kristo. Asin sa hararo mga tugang, na klase rin pagdebosyon asin pag-omaw, itinatao ta kay Maria, ang dakulang onra. Kaya nga ni mga tugang, bako sa nasuyang mga Bicolano, alagad suya agabos ng mga Filipino, anapod sa tuya, un pueblo amante de Maria, a people who is in love with Mary. Tadakulon kita mga tugang na devosyon na tuyang mahal na ina, dakulon ang titulo na itinatao ta sa iya, asin kita mismo, ang tuyang pag-arang, ang tuyang pagsunod, ang tuyang pag-venerate kay Santa Maria, hararom nagayo. Kaya sa simple mga tugang na pagtaram, ang puso ta, yaon kay Maria, ang puso ta, harane kay Maria, asin ang tuyang mga buot, malumoy asin mayumok, sa satuyang mahal na ina. Kaya mga tugang, digdi sa klase nin pagdevosyon, digdi sa klase nin pagtao sa iya nin ranga, nin pag-onra, ipinapahiling sa nakaini na si Maria may lugar sa buhay kan simbahan, sa buhay kan lambang binunyagan, sa buhay kan lambang Kristiyano, sa buhay nyato gabos. Kaya mga tugang, dakula ang pribilehiyo ni Maria, asin sa siring na espiritu, ang inang simbahan, inaapod si Maria bilang ina kan Diyos, asin ina man kan simbahan. Mary is the Mater Dei, the Mater Ecclesiae. She is the Mother of God, and she is the Mother of the Church. Asin natatarog kayo din pagapod kay Maria, natata espesyal o halangkaw ang pribilehiyo ni Maria sa simbahan, ninhuli ta si Maria, mga tugang sabi tangani, an ina kan Diyos. Kaya, mga tugang, sa kapinuunan ka ni Santa Misa, duman sa itinaong munisyon, asin kung babalikan tangani, ang istorya kanununsasyon, duman tamahin ninyog, ang dakulang pribilehiyo na itinaukan mahal Diyos kay Maria. Kanananghel na si Gabriel, suguon, kanistuyang mahal na Diyos,
duman sa Nazareth, duman kay Maria, ano sa iyang enot ng mga tataramon, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. You are chosen by God to be the mother or to be the bearer of His only begotten Son. Asin sa mga tataramon ni mga tugang, digdita mahiling ang dakulang halaga ni Maria sa buhay kan simbahan, asin sa istorya kan pagsalbar kan mahal na Diyos sa katawohan. That is why, in the Greek word, my dear friends, we call Mary as the kekaritomene, meaning to say that she is the chosen one, she is favored by God, she is full of grace. As in, full of grace na ini, and favored one na ini mga tugang, nahiling ta sa pagpili sa iya kan mahal na Diyos bilang tagapagdara kan sa iyang bugtong na aki na si Jesucristo an sa tuyang kagurangnan. Asin arog kayon mga tugang ang lugar ni Maria sa buhay kan simbahan. Arog kayon mga tugang ang espasyo ni Maria sa buhay niyato gabos. She is full of grace. She is the favored one of God. Unyan mga tugang, si Maria bilang full of grace, bilang favored one, ano ang sa iyang importansya sa buhay ta? Ano ang ipinapahiling kan persona ni Maria na kaipuhan niya to arugon, tangani kitaman, maging full of grace, maging favored one, kan sa tuyang kagurangnan. Sabi ta kayon mga tugang, enot sa gabos, si Maria, modelo din pagtubod. She is our model of faith. Si Maria mga tugang, sa iyang partisipasyon as in kooperasyon sa plano kan mahal na Diyos, nagpapahiling sa rin mga tugang kan sa iyang hararom na pagtubod. Balikan tagirari ang istorya kanoninsasyon. Kanan anghel na si Gabriel magdumana sinibinareta sa iya, ang dakulang pribilehiyo na itinatao sa iya kan mahal na Diyos na maging ina kan tagapagligtas, maging ina kan paratubos. Totoo, nagapot si Maria, paano ini mangyayari na dahi man akong bistadong lalaki? Kung babalikan tapan istorya na kubahan ang sa iyang daghan, alagad mga tugang, minsan siya naghapot, minsan nakubahanan sa iyang daghan, ang tuyang mahal na ina, day nagduwa-duwa, na akuon ang tataramo na inikan anghel. Ano ang sabi ni Maria sa bareta sa ikan anghel? Ecce ancil Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Sa baretang inikan anghel, day ibang pinahiling ang tuyang mahal na ina, kundi sa iyang consent, yes Lord, I will follow your will. I will obey your commands. If it is your will that I will become the mother of your only begotten Son, then be it done to me according to your word. As in, arog kayo ng mga tugang ginibukan sa tuyang mahal na ina, nagpartisipar, nagkooperar sa plano kan mahal na Diyos. As in, itinaunyan sa iyang sarili selflessly sa kabuutan na ini kan mahal na Diyos. As in, sa iyang pagsunod sa kabuutan na ini kan mahal na Diyos, ipinahiling niya ang sa iyang hararom na pagtubod. Pano nin pagtitiwala, pano nin pagsarig, itinaunan sa iyang sarili sa plano kan mahal na Diyos. Di ay nagduwa-duwa, di ay nagduda. Minsan sa tao kan sa iyang kainosentihan, minsan pataramunta na akiunon panggayo, minsan taramunta na kulang ang pakasabot. Alagad ang gabos na bagay na ini mga tugang, inatid-atid kan suyang mahal na ina, rinimpos niya sa iyang puso, asinan sa iyang itinao, sa planong inikan mahal na Diyos, daing iba, kundian sa iyang, yes, masunod ako sa imong kabutan. Masunod ako kung ano ang ipinagbubuot mo, kung ano ang sa imong makwot para sa kuya, ta ako sa imong surugoon. Mary is our model of deep faith and fidelity to the will of God. Second, the person of Mary simply symbolizes for all of us a kind of discipleship in its deepest sense and meaning. Si Maria, nagsunod kay Kristo. Ang bilog na pagkabuhay kanastuyang mahal na ina, manifestasyon kan sa iyang pagiging disipulo, manifestasyon kan sa iyang pagiging saksi, asin pagsunod sa iyang aki
sa satuyang kagurangnan. Sa bilog na pagkabuhay ni Kristo, si Maria yaon, magpoon sa anunsasyon, magpoon sa misteryo kan inkarnasyon, magpoon kan si Kristo magpoon na magdakula sa hidden life kan suyang kagurangnan, magpoon na si Kristo magkaigwa kan sa iyang enot na milagro duman sa kana, kan si Kristo nagpoon kan sa iyang ministeryo publiko, kan si Kristo magsakit, magadan, mabuhay liwat asin magsakat sa langit. Ano sa tuyang mahal na ina, sa bilog niyang pagkabuhay, presente. Asin ang tuyang mahal na ina, nagsunod sa iyang aki. Asin ang bilog na pagkabuhay ni Maria, bako sa na pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos, alagad pagiging saksi sa katukduan ni Kristo, pagiging saksi sa buhay ni Kristo, pakisumaro, pagpartisipar, asin pagkooperar sa misyon ni Kristo, digdi sa ibabaw kandaga. Kaya si Maria mga tugang, iyo ang simbolo, ang modelo ta, na kaipuhan arugon sa hararom na pagsunod kay Kristo, sa pagiging disipulo sa satuyang kagurangnan. Kaya mga tugang, ining pagtautenin onra kay Maria, ining paghiling niya to kan espesyal na lugar niya sa buhay niya to gabos bilang mga binunyagan. Lugod enot sa gabos, mag-agyat sa tuya, mag-inspirar, tangani na kitaman arog sa iya, mahimo taman suyang pagkabuhay, ang pagdusay kan suyang bilog na sadiri sa kabutan kan mahal na Diyos. Tanahiling niya to ang mga tugang kay Maria, nan sa iyang pagpairarom sa kabutan kan mahal na Diyos, an sa iyang hararom na pagsunod, asin pagtubod sa plano kan mahal na Diyos, an sa iyang pagsunod kay Kristo, an itinao sa iya daing iba, kundi hararom asin halangkaw na biyaya para sa buhay nato gabos. Kaya mga tugang kita gabos, magiging full of grace man, magiging favored one, kung arog kay Maria, yaon sa tuyaan pagsunod sa kabutan kan mahal na Diyos, yaon sa tuyaan hararon na pagsarig, asin pagtitiwala sa iyang plano, asin yaon sa tuya ang pagiging saksi, asin siring man pagsunod kay Kristo na sa tuyang kagurangnan. Mary, full of grace, favored one, pray for us. Viva la Virgen! Matindog po kita gabos, sarabay niya to na ipahayag, ano sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na hiling asin day nahihiling, asin sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon lagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki day nilang, saro sa pagka-Dios sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, hulis tong mga tao, asin hulis tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman kan Espiritu Santo, huli kay Birhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios agkod sa kagadanan, asin ilnubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan, an sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kay baka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahaykon pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat din magadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa mahal na Diyos, mantang giniginumdum niya to, ang balaog nin debosyon sa tuyang ina, tanganing magtalubo kita sa kabanalan asin karahayan, sa lambang pag-arang inanstuyang sabihon, huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Huli sa pamibi ni Birhen Maria, ina ning bilog na simbahan, magkaigwalugod ning tunay na pagkasararo,
ang gabos na Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan dangoga kami. Ang mga pamayon ng banwaan, ang mga nagkakapot ng kapangyarihan, tanganing sa indang mamidbid asin mamutan si Kristo, ilaw, buhay, asin dalan para sa gabos na tawo, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan dangoga kami. Huli sa pamibi ni Beren Maria, paalawan ng mga parakasala, itaulugod sa to ang biyaya ng tunay na pagsulsol. Tanganing maging maninigo kita sa pag-ako kang kapatawaran kang Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan dangoga kami. Ang gabos na nagsunod ki Kristo, tanganing sinda dumulok, asin mag-ako kan tinapay ni buhay na iyo si Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan dangoga kami. Huli sa pamibi ni Berhen Maria, para surog ng mga Kristiyano, lugod ang lambang miyembro kang simbahan, mailigtas sa kapangyarihan kang kadikluman, asin mabuhay sa liwanag ng grasya ng mahal na Diyos. Lugod ang gabos na mga pamilya, madara sa liwanag na ini. Mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan dangoga kami. Huli sa pamibi ni Berhen Maria, Nuestra Señora de Piña Francia, danay kitang magtalubo sa kabanalan asin karahayan, sa pagbago kang satong siyudad, asin pag-uswag kang satong komunidad. Mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan dangoga kami. Sa tabang asin pagampo ni Beren Maria, warasan sa imong mga surugoon o Diyos, andani na karahayan sa kalag asin sa hawak, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ikaw mga tugang, tangani an sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamahan. Ako un manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog ng banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga pamibi kan sa imong banwaan, na may mga dulot nin mga sakripisyo, tanganing sa tabang ni Santa Maria, inaakan sa imong aki, daing pamibian masayang, daing hinahagad ang daing makamtan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran, asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo solemnidad, ni Nuestra Señora de Peña Francia, Santa Maria, Danay na Birhen.
ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring man, danayan kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaaban ang liwanag na daing kasagkoran, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nag-uumaw ang mga angeles kana sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin ang mga palada ni Serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggaran banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan ka na sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asing dugo ka na sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kano siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyong mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalisin giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin danay natipan, napapabulusan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagandaan mo kagurangan, ipinapamarena niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na ikaw. Kaya kami ni nagrurumdom kan sa iyang pagkagaran asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kahalisin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan na sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay baka na sa mong Papa si Francisco, asin ka na sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, ano sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gran,
Dangan ako asinda sa liwanag ka na sa imong lalawgon, kahiraki kami kabos na mimibi kami, tanganin kay Santa Maria, Virhen na kan Diyos, kan mga banal na apostoles and kabos santos, na kaigtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin isa sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa kamurawayan asin kaglangan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mga paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ano sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hara pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubad ka sa imong simbahan na sinpapagkanigoa, na siya mapatunino asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mga pasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kita kan katuninongan. Peace be with you.
Namumutan kong mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya siya na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban. Paladan kita na inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, wako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual, dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kang mga kamot ning padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagangayo-ngayo ako sa imo, mayara ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maut kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod na iko makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, na siblag sa imo, asin sa kaurihuri, mabuhay ako sa kudpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan kaming ginibo mong makisumaro sa danay na pagtubos, namimibi na kaming nagrurumdom kanina kan sa imong aki, makamuraway sa kapanoan kan sa imong grasya, asin makamatay kan danay na paguswag kan kaligtasan, huli ki Kristos sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exulis pidiebre, a te suspiramus, gementes et plentes, in lacrimarum vale. Ea edus, advocata nostra, ilus tuus, misericordiae oculos, ad nos converte. Et sum benedictum fructum ventris tui, nobis posuc exilius ostendens. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancte Dei Genitri, Ob beneficiamo promotionibus Christi. oremus, omnipotens semper Deus, qui gloriosa Virginis Matrice Maria corpus et animam, ut dignum filii tubi et baculum ficem meretur, Espiritu Sancto cooperante preparaste, daut cuius cum ratione leitamur, eius bi intercessione benestantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium Maria et semper nobiscum. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisig. Ano po mga tugang ang suyang second collection para po ini sa Bicol Priest Security System Program. Ani kadawa po ang kalinigan sa laog kan suyang simbahan, anstong parokya padagos na nagpapagirumdum sa gabos kan kalinigan kanstong simbahan. Kaya kung igwa po kamong darang mga linaugan in tubig, juice o ano paman na mga patos nin dulce, sandwich, day tabi ini pagwalat sa laog kan simbahan, an simbahan harong kan kagurangnan, bakong basurahan. Pantulo po ang paglikay sa COVID-19. Sa padagos niya itong paglikay sa COVID-19, ang parokya ni San Raphael nagpapagirumdom sa pirming pagsulog nin face mask as in face shield sa laog kan simbahan. Haga din maigot na kooperasyon kan gabos sa bagay na ini. Ang pangapat po yun manungod sa pag-establish an office for the reception of reports pertaining to sexual abuse of minors and vulnerable persons perpetuated by clerics and religious. Ano sa tuya po na ginagalangan na obispo, nagpaluwas nin dayosen circular manungod sa bagay na ini, asin maawag ko po na basahon ano sa iyang surat. Dayosen Circular Number 20, Series of 2021, to clergy, religious, and lay faithful. Office for the reception of reports pertaining to sexual abuse of minors and vulnerable persons perpetuated by clerics and religious. Dear people of God, this is to inform you that by a decree I have established the Office for the reception of reports pertaining to sexual abuse of minors and vulnerable persons perpetuated by clerics and religious. I have appointed Reverend Father Eduardo L. Real Jr. as the director of this office
This office has been created and pursuant to the mandate of our Holy Father to provide public, stable, and easily accessible system for the submission of reports and sexual misconducts of clerics and religious and cover-ups by bishops. Attached herewith is the decree of establishing such office. I request parishes and Catholic institutions to announce this decree in all Sunday Masses on September 19, 2021. It shall also be posted on the parish and school bulletin boards and social media accounts. Thank you and God bless. In peace, in the peace that binds us all, Joel Z. Bailon Didi, Bishop of Legazpi, Reverend Father Lawrence C. Brigino, Chancellor, Secretary. Ano sa tuya pong panghudyan na anunsyo, iyo po ang manuwad sa tuyang mga latest donors. Pinapasalamatan po ang gabos na nagdonar kanakaaging simana. May mga anonymous po na nagtao ki 10,000 pesos, another anonymous na nagtao ng 10,000 pesos, asin duwang 500 pesos. Ang minapaisa sin minapasalamat, iyo po ang suyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre David Thomas Ramoso. Matindog po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Idukoan payo maghagad din bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos ng gabos na karangahan na siniwara sa indo an katuninongan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaorasaan asin pasarigon an sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaw masin pagkamuot, ngani nga sa indong gibo sa buhay na ini, magdara sa indo ning kaugmahan sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama asin an Aki pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Palagpakan niya to ang istuyang mahal na ina. Maray na aga po sa inyong gabos.